Letšatši la go gopola sešole SANDF go ba lebotho la sešole sa Afrika Borwa le be le laetša meragelo ya yona. Letšatši le ke la go gopola tema yeo e kgathago ke mašole ka nageng, ke banna le basadi bao ba ikanego go hlankela naga ka mešego fela, go bile le dipontšho go tšwa mafapeng ka moka a sešole. Ge a hlompha sešole MoPresidente Cyril Ramaphosa maemong a gagwe bjalo ka molaodi-mogolo wa lebotho la sešole sa Afrika Borwa o retile mošomo o mobotse o bahlankedi ba ba o dirago ka boikgafo. On this day, we remember and pay tribute to all our fallen men and women in uniform who have lost their lives in the line of duty. Among these, we remember those who tragically lost their lives when the SS Mendi sank on this day 106 years ago in the English Channel during the First World War. As we mark this day, we appreciate that our armed forces are continuing the pursuit of the ideal for which their departed predecessors lived for. They have picked up the spears of our fallen heroes and heroines and continue the effort to give our people lasting peace, security and stability. Letšatši le ke la go gopola gape bao ba lobile go maphelo a bona ka gare ga sešole sa naga. Ngwaga o kwa bolekgolo le metšo e tshela ge sa le sekepe sa lebotho la sešole sa SS Mendi se nwelelago ka lona letšatši le nakong ya ntwa ya lefase ya pele. We are determined to emerge triumphant from the struggle against poverty, inequality, unemployment, gender-based violence, crime, disease, and deprivation. While our armed forces are always on guard to defend our hard-earned sovereignty and constitutional democracy, as well as our constitutional order, they do much more than just that. They actively contribute to the social and economic development of our country. Go rometšwe mantšu a tlhobošo gape go ba lapa la ga Sersanta Mapena yo a bolailwego ka sethunya ntweng ka DRC nakong ya ge a be a hlola khutšo le bahlola khutšo ba United Nations. MoPresidente o re lebotho la sešole ke karolo ya go netefatša gore naga e hlomolwa motlwa kudu tabeng ya ditirompe le ditirokgopo tšeo naga e kopanago le tšona tšatši ka tšatši. Le ge lebotho la sešole sa Afrika Borwa le sana le dihlotlo, basadi le banna ba tšwela pele go bea maphelo a bona kotsing bjalo ka maikemišetšo a go šireletša naga.